Tapeg̃uahẽ porãite che hermano-kuéra, ñande aty este día guarã. Jag̃uahẽma ñande hora, entonces gracias mante la peñemotiempo haguére peime hag̃ua ápe, ñamomba'eguasu hag̃ua ñande Ru Jehovápe. Ha ñamoñepyrũ porãse ko reunión ha japuraheise Jehovápe pe purahéi número 157. Ikatúma guive, por favor, ijáramo pene posibilidad-pe ñakambiamína de posición, ñañembo'ymi japurahéi hag̃ua ñande Ru Jehovápe pe purahéi 157 oraháva como tema Pe quebranto opa potaite, ojevasáva Salmo 29, 11-pe. Ha jajeruréta hermano Sebastián Ramírez ojapo hag̃ua ñandéve ñembo'e, por favor. Eipytyvõna avei umi ermanokuéra orekóta párte koestedía ikatu hag̃uáicha omyesakã porã itemakuéra ha péicha oheja ñandéve peteĩ enseñánsa porãite. Eipytyvõna avei umi dos ermáno ojapóta lektúra, pe omoakãva la lívro, umi ermáno ha ermána orekóta párte avei Jehová, ha umi ermanokuéra omba'apótava en audio y vidéo avei. Rojerure avei perdón pórke káda día rojavy ne renondépe Jehová, ehasamína por alto upéva avei, por favór. Roñe'ẽ ndéve nde Ra'y Jesucristo rupive ha hérape ro'e ndéve taupéicha. Ñahendúta hetaiterei mba'e ñanepytyvõtava jaservi porãve hag̃ua Jehovápe. Ha peteĩ mba'e jahechátava pe tesóro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, mba'éichapa ikatu jajerovia ke Jehová ñandeprotehetaha. Ja, ñande jaikuaa voi upéva, ojehechaukáta ñandéve mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Ha avei jahecháta pe jaiko cristiano teéicha, mba'éicha ojejapo rupi justicia oĩta py'aguapy. Péva ojechakáta ñandéve avei. Entonces poromokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha pejesareko porã ko'ã pártere ikatu hag̃uáicha ñanohẽ chugui beneficio. Ha ñamoñepyrũsémandi voi. Por favor, jajeruréta hermano Carlos Bareiro-pe ojapóta ñandéve pe primera parte, Jajerovia Jehová ikatuha ñandeprotehe. Oiméramo peteĩ persóna he'i ndéve, Ani rekyhyjéti, che aĩ nendive. Ejapo katu, osẽ porãta ndéve. O he'i ndéve ndaipóri mba'eve ndéve ndepy'apýva che roipytyvõ hag̃ua. O he'i ndéve ani rejepy'apýti, re'áramo jepe che rohupíta, che romopu'ãta. Mba'épa nde rejapóne? Regueroviáne? Odepende de quién sea. Ajépane. Peteĩ desconocido mba'e he'íramo ndéve, kapáke japukalénto hese ñande ryepýpe, ajépane. Péro epensamíntena Jehová he'i ndéve péva. Ani rejepy'apy, che aime nendive. Oimeraẽ mba'e nde rejapóva, che roipytyvõta osẽ hag̃ua ndéve de la mejor manera. Oiméramo oĩ hénte ndereityséva o ko múndo kompletoite nemyañáva, che roipytyvõta. Che aguejýta amoitégui ha che voi rohupíta che po deréchare. Péro péva ou Jehovágui. Ajépa nde okambia la ñande confianza. La verdad que ñande ikatu ñakonfia umi promesa Jehová ome'ẽvare ñandéve. Ndépa rekonfia? Bueno, pe ñande rekove rupive ñande ikatu jahechauka mba'eichaitépa oĩ ñande jerovia. Ikatu ja'e umi decisión jaguerekova'ekue, ñatomava'ekue, ohechauka ha'eha peteĩ jerovia imbaretéva. Pe decisión nde rejapova'ekue jededika hag̃ua Jehovápe ha'e una de ellas. Ha péva ohechauka pe confianza nde reguerekóva hese. Péro ndépa rehechakuaáma mba'éicha Jehová ndeprotehe ko'ág̃a personalmente o quizás como organización? Seguramente que sí, ajépa nde. Péro ko'ág̃a ñaanalisáta mba'éichapa Jehová oĩ pendiente ha avei mokõi ajúda ome'ẽva ñandéve ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Jahechamína pe primer texto jaguerekóva pe ñane prográmape, Isaías capítulo 31, versículo 5. Isaías 31, versículo 5, he'i upépe, Umi guyra pya'eterei oguejy oprotehe hag̃ua imembykuérape. Péicha Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, pya'e odefendéta Jerusalénpe ha osalváta chupekuéra. Oprotehéta umi hénte ha osalváta chupekuéra. Péva ha'e peteĩ promésa Jehová ojapo va'ekue ipuévlondi. He'i voi hese de ke peteĩ guyráicha pya'eterei oguejýta odefende hag̃ua ipojuélo. Jahechaháicha pe imáhenpe, iñinteresánte la pe imáhen oipuru peteĩ águila. Peikuaápa peẽ moõ normalmente jehaitypo pe yvyra? En los lugares altos, súper alto. Ha'e jey oĩ un poco más arriba, vigilando. Mba'épa ohechaukase ñandéve péa pe ilustración de que igual que esa águila, Jehová oĩ pendiente isiervo, isiérvore. Ha ohecháramo algún peligro, pya'e oguejy. Jehová ohecháramo algún peligro oĩva en su organización, pya'e oguejy oactua. Ha avei oĩháicha péa pe águila ndaha'éi la oĩ ojekoguasu pe yvyramátare, con las alas erguidas, oĩ ha'e pendiente de sus siervos. Interesante la águila oguereko pe ipepo Algunos casi llegan 2 metros de largo. Y la parte de afuera es más áspera, más bruta, más fuerte. Pero la parte de abajo es suave. Mba'e ohechauka ñandéve pe ilustración avei de que Jehová ñandeguereko pe ipepo guýpe, la parte más cómoda, más suave, pono olastima voi ha'e isiervokuérape. Pero ha'e avei ñaneipytyvõ de dos manera ikatu hag̃uáicha ñande ñaime pe ipepo guýpe. Jahechamína pe una forma, Isaías capítulo 32, versículo 1 ha 2, jaleéta ko'ág̃a. Isaías capítulo 32, versículo 1 y 2. Upépe he'i, Peteĩ rréi omandáta ojapo hag̃ua hustísia, ha umi prínsipe ogovernáta ojapo hag̃ua iporãva. Káda prínsipe ha'etéta peteĩ lugár ikatuhápe ñañemo'ã yvytu atãgui. Ha'ekuéra ha'etéta peteĩ lugár ikatuhápe ñakañy ama ha torménta vaígui. Ojoguáta hikuái peteĩ ysyry ohasávape umi lugár isekohárupi, ha peteĩ ita guasu ñanemo'ãvape desiértope kuarahy akúgui. Reñeimahinápa mávagui oñe'ẽ kóva? Jehová goviérno. Ha pe descripción jaguerekóva, reikuaápa moõ hína péva? En su organización. Ha mávapa umi príncipe Jehová omoĩva ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ? Anciano-kuéra. Es cierto, no somos príncipe de la realeza jepane, pero Jehová oipuru ko'ãichagua hermano ikatu hag̃uáicha ñandekuida, ñandeprotehe. Upévare iñimportante, hermanos, ñande ñaime siempre unido en la organización de Jehová. Aníkena ñañemomombyrýti, jaipotárõ Jehová ñandeprotehe. A veces ñapensa de que areko tuicha che problema, pero añemombyry'imíta de los hermanos, ndaipotái ha'ekuéra oikuaa la che problema. Oĩ porãpa péva? Nahániri. Oméne michĩmi la ñande problema ñañemomombyry, tuichavéta la problema. Mba'ére? Porque ha'etéta voi ñasẽ pe nídogui ha Jehová nañandeprotehemo'ãi ojapoháicha bajo su congregación. Ha ikatu voi a veces ja'e de que sin darnos cuenta jarrechasa la ayuda que Jehová está poniendo para nosotros. Jehová oipuru a los ancianos, a la familia, a los hermanos maduros ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Ikatu hag̃uáicha ha'e ohechauka ñandéve ñanderayhuha, oipotaha jaiko porã. Pe segunda forma Jehová ñanepytyvõva ohechauka ñande hína Isaías capítulo 32, versículo 16. Jaleemína péva, por favor. Isaías 32, 16 al 18. He'i upépe, Upe tiémpope pe hustísia oĩta pe desiértope, pe hustísia oĩta avei pe oñeñotỹhápe umi yvyramáta hi'a porãva. Ojejapo rupi hustísia oĩta py'aguapy, ha entéro siémpre oikóta segúro ha trankílo porã. Che puévlo oikóta peteĩ lugár oĩháme py'aguapy. Ha'ekuéra isegúro porãta ha umi lugár ikatúta oĩ trankílo ha opytu'u hikuái. Mba'épa ha'e ko ajúda jatopáva ko'ápe? Pe esperánsa Jehová ome'ẽva ñandéve. Pe esperánsa ñande jaguerekóva, ñaimahinamína pe lugár ositahápe upépe, oĩta py'aguapy, che puévlo he'i oĩta peteĩ lugárme ndaipórimo'ãi mave ombyaíva la kósa. Mba'éichapa ñande ikatúta ñañandu péva? Ñapensa meme arã pe promésa Jehová ojapóvare ñandéve. Por ehémplo, ndépa reñeimahináva pe nuévo múndope mba'éichapa reikóta? Segúro, peteĩ óga porã, erekóta ne nieto'i, por más ke ko'ág̃a ndajaipotái, péro katu upépe si, bisnieto, peteĩ yvyramáta trankílo porãva, ikatu peteĩ arroyo syry, reñeimahinávapa nde? O mávapa pe rehecha nde ykére? Quizás un familiar que no está ahora con nosotros, péro upépe ikatúta. O mba'épa nde rehendu? Jaraha'imíkena la ñane pensamiento upépe. Mba'épa rehendu? Mba'épa nde reñandu repensávo pe promésare? Bueno, Jehová oipota ñande jajepy'amongeta ko'ã esperánsare. Ko'ág̃a nde michĩmínte eñepyrũ epensa umívare, umi porandúre, ha teoila ñane provléma ohopaite. Sapy'aitépe, ajépa nde. Entonces péicha Jehová ohechauka de ke oipota ñande jajerovia hese ha jaiko porã avei. Upévare jasegíkena ñamedita pe esperánsa Jehová ome'ẽvare ñandéve. Jasegíkena jaipuru umi mba'e Jehová omoĩva ñande pópe ikatu hag̃uáicha jajerovia mbarete hese. Jehová ha'ete voi pe águila guasu, péro tuichaitereive ipodér chugui. Ñande ni pe polluéloicha ndaja no nos comparamos, ajépa ne, a comparación de Jehová. Péro ha'e oipota ñande ñakonfia hese ha upévare ome'ẽ ñandéve ayúda ha avei peteĩ esperanza iporãva jajapo hag̃ua péicha. Muchas gracias, hermano Carlos. Myesakã porã haguére ko parte, mba'éichapa ikatu jajerovia Jehová ikatuha ñandeprotege. Ha pe ejemplo del águila katueterei opytáta ñane akãme ha ipepo avei mba'éichapa peteĩ parte ijáspero péro pe ótro mbytépe katu isuave asy ñandeprotege hag̃ua. Gracias mante, Carlos. Ko'ág̃a jahasase pe siguiente parte-pe, pe óro ku'i oĩva la Biblia-pe, ha pearã ñahendúta hermano Sebastián Ramírez-pe ojepreparákuri. Máva ikatu ñanepytyvõ jalee hag̃ua pe texto de Isaías 30, 20 ha 21. Por favor. Fernando, por favor. Jehová omboúta ndéve provléma ha'erõguáicha ne rembi'u. Omboúta ndéve heta sufrimiénto ome'ẽrõguáicha ndéve y re'u hag̃ua. Upéicharõ jepe, Ñandejára nokañymo'ãvéima ndehegui. Ha'e niko ne mbo'ehára ijojaha'ỹva, ha ha'etéta voi rehechátava upe mbo'ehára ijojaha'ỹvape. Ha resẽ sapy'árõ pe tapégui ha reho nde derécha térã nde izquierda gotyo, rehendúta peteĩ ñe'ẽ nde kupépe he'íva ndéve, Kóva hína pe tape iporãva, eho ko'águi. Oikoitéra nde lectura, Fernando. Entonces, jareko peteĩ porandu, pero ikatu jadividi en dos partes, ajépa? He'i, mba'éichapa oñekumpli va'ekue yma la he'íva ko'ã versículo, primeramente. Eh, che resarete la nde réra, che eh, por favor, a ver. Che disculpante la pende réra ne'ĩra opyta che akãme. Jahechakuaáke umi babilonio omongorárõ guare Jerusalénpe umi judío ohasa'asyeterei va'ekue. Péro Jehová opromete va'ekue osalvataha chupekuéra si oñarrepenti ha okambiáramo hikuái. Ha jahechaháicha Isaías avei okompara voi kuri Jehová ha'eha peteĩ mbo'ehára ijojaha'ỹva ha opromete chupekuéra ke Jehová ombo'etaha hína chupekuéra ha oadora hag̃ua chupe ha ha'e avei oipotahaichaite voi. Upeichaite, ajépa. Ha pe segunda parte de la pregunta he'i, Mba'éichapa ko'ág̃a rupi Jehová ñandegia? Péva la parte del pasado, ajépa, ha mba'éichapa ko'ág̃a? Sí, hermana, por favor, acá enfrente. Ko'ág̃a ñane tiémpope Jehová ñanembo'e iñorganisasión rupive. Por ehémplo, oipuru umi rreunionkuéra, asamblea, umi puvlikasión jaguerekóva, umi vidéo ha hetave mba'e ñambo'e hag̃ua. Upeichaite, aguyjémante che hermana. Ha ikatu jahasa para la segunda pregunta. He'i, mba'éichapa, mba'eichagua óro ku'ípa retopa ko semánape? Ko semana de Isaías 30 al 32. Eh, Ann, por favor. Isaías 30, 15-pe, Isaías rupive Jehová he'i pe puévlope mba'épa la ojapo va'erã ikatu hag̃uáicha oiko segúro porã. Ha he'i, Tuicha penembaretevéta pepytáramo py'aguapýpe ha pejerovia. Ha hoy en día avei Jehová he'i enterovépe japyta py'aguapýpe ha ha'e ome'ẽta umi mba'e ñaikotevẽva. Ha por ehémplo, ñame'ẽramo Jehová la iporãvéva en káda asignasión o algúna rresponsavilida en la kongregasión jarresivíta hetaiterei vendisión ha avei ome'ẽta fuérsa jafronta jave kualkiér situasión. O si no jahasa jave peteĩ situasión ijetu'úva, ikatu ñaime segúro Jehová ojepy'apyha ñanderehe ha ome'ẽta la fuérsa ñaikotevẽva jaguanta hag̃ua. Upeichaite, oikoite la ne punto. Eh, puede ser acá la hermana de nuestro socio. Ahí, ahí. Isaías 32:6-pe jahecha mba'éichapa umi israelita ho'a pe apostasíape, pórke ohendu umi saserdóte ha apóstata he'íva, ha upéva tuicha omomombyry chupekuéra Jehovágui. Ko'ág̃a avei Satanás oipuru upéva ikatu hag̃uáicha jaju jaduda Jehovágui ha iñorganisasióngui. Upévare siémpre añatendese pono aju ha'a umi ñuhã oipurúva hikuái. Peichaite ajépa. Allá la hermana en el fondo, por favor. Al lado de Andrea. En Isaías 32, 2 muestra en vista de las condiciones que hoy día tenemos en el mundo, se necesita príncipes y esos príncipes vienen a ser los ancianos que tiene que cuidar del rebaño. Así que las ovejas de Jehová tiene que ellos suministrar o darle consuelo, ya que a cargo de ellos estamos. Entonces ellos tienen que satisfacer los requisitos que menciona la Biblia. Por ejemplo, en primera de en Tito, capítulo 1, 6 al 9, muestra de que el anciano ha'e hína pe Ñandejára siervo, ha ndojehe'aiva'erã hese, no tiene que tener una conducta para dar consejos buenos. Entonces estos ancianos nos ayudan para poder discernir lo que está bien y lo que está mal. Entonces es una joya, un oro ku'i que yo encontré en este capítulo de Isaías. Muchas gracias, hermano, por el comentario. Ahora sí, Gustavo, acá enfrente. Isaías 30, 18, che gustaiterei porque ohechauka chéve mba'éichapa Jehová ipaciencia ha imba'eporã la héntendi. Ko'ág̃a rupi ningo hetaiterei injusticia jahecha oikoha ha heta persónape upéva oafekta. Péro ko téxto chepytyvõ apensa hag̃ua Jehová ojapoháicha ha asegi hag̃ua ha'arõ vy'ápe, apredikávo ha che rembiapo hetávo Jehová servísiope. Péicha hína ahechaukáta che pasiensiaha avei. Upeichaite. Iporã pe cualidad. Eh, amoite fóndope, por favor. Isaías capítulo 30, pe versículo 19-pe, pe segunda parte pe texto-pe he'i, Nde Jára katuete ohendúta rejerure asy jave chupe nepytyvõmi hag̃ua. Entonces chembo'e ko texto, por ejemplo, che mopensa mba'éichapa, por ejemplo, peteĩ estudio bíblico akonsegi hag̃ua. Mba'épa ikatu ajapo? He'i, entonces ajerure asýramo Jehovápe, ha'e katuete chepytyvõta ha katuete ohendúta avei. Entonces chembo'e, che específico hag̃ua che ñembo'épe, por ejemplo, akonsegisérõ peteĩ estudio bíblico, ikatu ajerure asy Jehovápe upéva, entonces ha'e katuete chepytyvõta avei. Oikoite. Che chegusta avei péva pe párrafo. Oikoite ande punto. Andrea, por favor. Ko'ã capítulo-pe jahechakuaa que Jehová había castigado a su pueblo por ellos haberse alejado de él, pero ha'e noñemomombyrýi para siempre, sino que ha'e voi ome'ẽ jey chupekuéra esperanza. He'i pe 32:18-pe que su pueblo vivirá en un lugar pacífico, en lugares seguros y lugares de descanso tranquilo. En aquel tiempo Jehová cumplí pe promesa cuando ellos volvieron a Jerusalén. Ha ko'ág̃a rupi ñande ñaha'arõ avei oñekumpli hag̃ua ko promesa bajo su reino jaiko hag̃ua para siempre pacífico. Péva ñanembo'e que ha'e ñanderayhueterei ha oipota voi ñande jareko esperanza hese. Cierto. Hermano, Crispín, por favor. Importante la ñañeha'ãmbaite japeskáti la Jehová renondépe. Lo que usted te digo algo he'ía 30, Isaías 31, 6 a 7. Upépe he'i Ñandejára he'ive he'i. Pe, peẽ Israelgua he'i, peẽ ningo napetĩri ha pepu'ã Ñandejára kóntrape. peñemoag̃ui jeýna hese. Upe díape he káda uno peẽ perrechasa, perrechasa, perrechasa Satanás ha umi dios, perrechasa Jehovápe ha pemomba'e umi dios, umi ta'anga ojejapo va'ekuépe, ta'anga de pláta, ta'anga de óro, he'i. Ha Ha mba'everã umíva ndovaléi, he'i, umíva niko peẽme voi pejapo va'ekue ha upéicha tuichaiterei pepeka. Aikoite, aguyjémante Crispín por tu comentario. Eh, amoite fondo, hermano. Amoite, sí. Capítulo 30, versículo 2 a 3, Oguereko hag̃ua en cuenta Jehovápe toma jave la decisión, porque upépe he'i de que ha'ekuéra umi judío ojerure ayuda Egipto okonsulta'ỹre Jehovápe. Ha upéi pe 3-pe he'i oñemotĩ, tuichaiterei peñemotĩta. Entonces ikuentave aguereko en cuenta siempre Jehovápe la atomáta jave alguna decisión, y cuando es decisión importante, más todavía. Oikoite la nde comentario, che hermano. Upeichaite ajépa jarekorã en cuenta Jehovápe. Aguyjémante pende comentario, che hermanokuéra, igustoitei jahendu, solamente que jaopáma ñane tiempo. Muchas gracias, hermano Sebastián. Vemos acá por ahí ko parte-pe ha umi hermano participa va'ekue comentario rupi. Excelente. Entonces podemos creer que también pejeprepara jey péicha pe siguiente semanarã. Ko'ág̃a ñahenduse la lectura ha por favor pepreparamína la pende Biblia, sea electrónica o impresa, ha jaseguimi la lectura. Isaías, capítulo 31, versículo 1 guive 9 peve, oleéta ñandéve hermano Gustavo Paredes. Egipto oreko heta kavaju ha kárro de gérra, ha umi soldádo oñorairõva kavaju ári ipoderóso. Péro umi ohóva upépe ojeprotehe hag̃ua, heta oñembyasýta, pórke ha'ekuéra ni nomañái Israel Jára rehe. Oñemoag̃ui hikuái Jehováre. Noñemoag̃uíri hikuái Jehováre. Ñandejára ningo iñarandu ha oporohundíta. Ha'e okumplíta la he'i va'ekue, ha opu'ãta umi hembiapo vaívare, ha avei umi oipytyvõvare umi iñañávape. Umi egipcio ningo yvypóra reínte, ndaikatúi oñekompara Ñandejárare. Ikavajukuéra ningo animál reínte, ndaha'éi peteĩ espíritu Ñandejáraicha. Jehová omopu'ã vove ipo peteĩ puévlo kóntrape, oimeraẽ oipytyvõséva chupe osẽ vaíta, ha umi orresivíva ajúda osẽ vaíta avei. Enterovéva oñehundíta oñondivepa. Jehová he'íma chéve ko mba'e, Pe león okororõ ojagarráta jave peteĩ animál. Pe león imbaretéva hatã okororõ. Ha umi pastór oñembyatypa odefende hag̃ua pe ovechápe. Péro ha'ekuéra osapukaipáramo jepe pe leónpe, ha'e noñemondýiri ni ndoguevíri. Péicha avei Jehová, ha'éva umi ehérsito yvagapegua ruvicha, oguejýta yvága guive oñorairõ hag̃ua sérro Sion ha pe ipárte ijyvatevéva rehehápe. Umi guyra pya'eterei oguejy oprotehe hag̃ua imembykuérape. Péicha Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, pya'e odefendéta Jerusalénpe ha osalváta chupekuéra. Oprotehéta umi héntepe ha osalváta chupekuéra. Ñandejára he'ive, Peẽ Israelgua, peẽ niko napetĩri pepu'ã Ñandejára kóntrape, peñemoag̃ui jeýna hese. Upe díape, káda uno peẽ perrechasáta umi dios peadorávape, umi ta'anga de óro ha de pláta ndovaléiva mba'everã. Umíva ningo peẽnte voi pejapo va'ekue ha upéicha tuichaiterei pepeka. Umi asíriope ojejukáta espádape, péro ndaha'éi umi umáno espáda la ojukátava chupekuéra. Umi asirio odiparapáta pe espádagui, ha umi imitãvéva opytáta omba'apo pohýi hag̃ua. Pe ha'ekuéra ojerovia va'ekuére oñehundíta. Umi prínsipe okyhyjetereíta ohechávo pe póste oñemoĩva de señál. Jehová he'íma oikotaha ko'ã mba'e. Ñandejára oreko Siónpe tata rendy ha Jerusalénpe peteĩ tatakua. Muchas gracias, Gustavo, avei ejapo haguére nde parte en la asignación. Excelente. Nde remba'apo hína lección 10-pe. Ha péva ijetu'u sapy'a jepi ñamoĩ hag̃ua en práctica. Mba'ére? Porque jarekóramo peteĩ costumbre, peteĩ lája sapy'a jepi ñakambia hag̃ua ijetu'u. Ha he'i ekambiamimi reñe'ẽ lája. Reñe'ẽ va'erã hatãve, mbegueve térã pya'eve. Ikatu hag̃uáicha oñentende porã umi mba'e ñambo'eséva ha remokyre'ỹ hag̃ua umi nerendúvape. Ha he'i voi pe información orekohápe pe lucita'i, siémpre reñe'ẽramo hatãiterei, umi nerendúva opensáta reja'oha chupekuéra. Ha pe nde kásope ni luego ajépa la eñe'ẽ hatãva ajépa. Péro ikatu ñapensa jaleevéramo he'i ke ani hag̃ua umi nerendúva oñekonsentraiterei upévare. Entonces, ñande ñañe'ẽ lája ikatu jaatrae la ñatensión. Ha sapy'a jepi ikatu jamboperdeka chupekuéra la atensión la ñañe'ẽramo peteĩ manera lineal. Entonces, excelente pe lección 10 ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñañe'ẽ rupi la héntepe, la hermanokuérape, ha'ekuéra oñecentra ñande rehe. Excelente. Gracias nde esfuerzo-re Gustavo ha roha'arõta la próxima oportunidad jahecha jey hag̃ua nde progreso. Reho porãiterei hese. Ko'ág̃a jahasáta pe ñembo'e porãve hag̃ua ha jareko pe siguiente parte ojapóta ñandéve hermana Felicia López ha oipytyvõta chupe hermana Francisca Paiva. Ha'ekuéra opredika oimehápe ha jahecháta mba'éichapa pe persona he'i oipy'apyha chupe algo oikoramóva. Jahechamína mba'éichapa oresolve upéva, hermana. Mba'etekópa hína vecina? Mba'épa reikomi hína? Mba'etekópa oiko nde sy? Ha roime porã nde hína. Qué calidad la meimo porã. Ahecha nde siempre reko la yvoty porã porã. Ha reko ahí heta la planta porã. Ajépa iporãite la ereko. Sí, porã porã. Igusto jahecha la heta color ha'ete la ñanembovy'áva. Pero ha'eténe porque al final ko la inseguridad ndaha'éi la ñanembopy'a porãmbáva porque hetaiterei oĩ ko'ág̃a rupi. Ajépa vecina heta la inseguridad oĩ. Ha seguramente nde ndikatuvéima ni ne planterakuéra nohẽ kukápe ajépa la kyhyjégui la ojerahárõ g̃uarã ndehegui. Ha últimamente nahánirivéi, más que ojejepopete nde chéve ja nanohẽvéi porque ha'eháicha nde upéva la chepy'apýva. Ha ndépa aikuaa vecina ke oĩha la Bíbliape, oĩha hína ke ko'ẽrõitéma okambiataha ko situación jahasáva. Ñandepy'apýrõ jepe ko'ág̃a, la Bíbliape ome'ẽ ñande esperanza, porque ijetu'úko ha jakyhyjepa ere ande. Péro ikatúpa ehechukami nde la Bíbliape mba'épa he'i Ñandejára ñandéve? Sí, ikatu. Justamente aguereko ko che celular-pe ha he'i voi péicha ko Jeremías 29, 11 y 12-pe he'i voi, Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe, ame'ẽta peẽme py'aguapy, ndaguerumo'ãi pende ári mba'evete ivaíva, péicha perekóta esperánsa ha penera'arõta heta mba'e porã. Ha peẽ pecherenóita pejúta ha peñembo'éta chéve ha che pohendúta. Ehechakuaápa mba'eichaitépa iporã ko versíkulo oĩva la Bíbliape? Mba'épa nde ere la Ñandejára he'i ñande ñaikotevẽtereiha? Ha pe justamente pe ja'a pe py'aguapy, ha upéva la ifáltava. Ajépa vecina, ñande ñaikotevẽterei pe py'aguapýre. Ha he'i voi ke ko'ẽrõitéma péa ome'ẽtaha ñandéve. Ha upévare he'i ñande ndajaperdéi va'erã pe esperanza. Jacree va'erã ke Ñandejára ko'ẽrõitéma ome'ẽtaha ñandéve péva. Ha he'iháicha ome'ẽta ndaha'éi ñande esperanza sino heta mba'e porã. Péro mba'épa ñande tekotevẽ jajapo ñaha'arõ hag̃ua pe esperanza porãite Ñandejára ome'ẽta ñande ko'ẽrõitépe oipe'apaitéta pe injusticia ko yvy ape ári. Ha mba'émo la ha'éta ndéve porque che ko'ág̃a ramo nde la péicha la ojelee che la Biblia la pártepe ha ndaikuaái mba'épa la ikatúva. Ha ndépa eikuaa vecina que oréngo rolee la Biblia, roestudia ha roayuda avei ore rapichápe. Ha ikatu avei hína aju ág̃a jaleemi oñondive. Mba'épa ere ág̃a la ne tiempo'imi jave péicha aju jepi hag̃ua ne rendápe ha jalee oñondive. Ha péko mba'eichaite hína che nantendéi hína. Ha péango ág̃a ótro ajuápe ikatu achuka nde video porque ahecha'o la nde cliente hína. Ha ikatu achuka nde la video ndorahái mucho tiempo. Mba'épa ere? Oĩetéma, roha'arõ. Oĩma, gracias mante. Muchas gracias mante. Pende parte excelente. Pejapo oĩhaichaite upépe. Ha incluso de hermana Felicia remba'apo hína pe punto lección 2 pe punto 5 ejadapta hag̃ua umi héntere. Ha péva la rejapo porque reñepyrũkuri otro hendáicha pero upéi ha'e okambiánte la itéma ha resegi chupe. Excelente. Iporãiterei. Excelente porque justamente upéva la he'i ñandéve ko lección ikatu hag̃uáicha ñaime preparado, ikatu hag̃uáicha ñañe'ẽ peteĩ tema oñe'ẽséva pe persona ñakomparti hag̃ua hendive. Muchas gracias, hermana Felicia, nde parte porãitére. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte-pe, ha'ekuéra hermana Jennifer Ruiz Díaz opredikáta ogaha rupi hína. Ha oipytyvõta chupe hermana Pastora Talavera. Entonces ñahendumína chupekuéra. Hola, buenas tardes, señora. Mba'éichapa reimemi hína? Buenas tardes, sí, aĩ porãmínte hína. Ápe aguapy apytu'umi hína. Qué bueno la reime porã. Hakueterei jey ñandéve ko este día jepa ha iporã la repytu'umi hína. Ahecha la ipotĩmbaitéma la nde patio. Oiméne heta remba'apo ra'e remopotĩmba hag̃ua. Ndeguapaitépa. Sí, chéko amopotĩmbaite raẽ la che sombraguy, upéi aguapy, apytu'u, ko'ág̃a ja hay'úntema hína. Aguapy'i chupe hína. Péro ehasána eguapy. Gracias mante la chembohasa haguére. Ha si roentende che péicha avei ipotĩmba raẽ va'erã la aime hag̃ua tranquila avei ha aguapy porã hag̃ua. Sí, ha igustoitereíko. Ha ndéiko mba'éicha nde réra? Che che réra Jenny hína. Ha nde? Pastora che réra. Un gusto, pastora. Ore ningo ko ka'arúpe roñemongeta hína ne vecino-kuérandi rohechami hag̃ua mba'éichapa oĩ ha avei rokomparti hag̃ua peteĩ mensáhe iporãva rotopáva la Bíbliape. Pórke ko'ág̃a ningo ajépa ñande ñahendu heta notísia vai, péro la iporãva sa'i ñahendu. Ha upévare ore roñeha'ã hína romog̃uahẽ la héntepe notísia porã rotopáva la Bíbliape. Ha upévare rog̃uahẽ avei ne rendápe hína. Qué bien, Jenny, porque legalmente ko heta la gente nohenduséi la Ñandejára ñe'ẽ, ha mucho menos ndoleeséi la Biblia ja. Pero che gustaitépa la pejapóva, porque che legalmente areko la che Biblia ha añeha'ã alee ha antende la ikatumiháicha. Qué bueno, iporãite la rejapóva, pastora, porque ereháicha sa'i oĩ la gente oñeinteresáva la Bíbliare hína, ha oikoite la nde reñeha'ãramo relee meme la nde Biblia. Sí, añeha'ã ha atopa pype hetaiterei mba'e porã ha ndaipotái avei ko la che cherupyty mba'e la Ñandejára castigo, la ndaleéi ha ndajajapái, añeha'ã la ikatumi ajapo ha akyhyje la Ñandejára avei che castigárõ g̃uarã por alguna cosa que probablemente nantendéi aje. Qué bueno, rofelicita la reñeha'ã haguére rejapo la Ñandejára oipotáva, upéva ha'e oguerohoryeterei avei. Ha takompartimína ndéve nendive peteĩ texto ohechaukáva hína mba'épa Ñandejára opensa umi tapicha jepe oñeha'ãva ojapo la ha'e oipotáva. Ko'ápe Hebreos capítulo 6 versículo 10-pe oĩ hína. Upépe he'i, Ñandejára ningo ihústo hína, ha ndahesaraimo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui, ha mba'éichapa pehayhu héra. Ajépa iporãite ko texto, pórke ohechauka ñandéve ke Ñandejára ndahesaraimo'ãiha hína umi mba'e ñande ñañeha'ãva jajapo chupe g̃uarã. Iporãite la texto releéva, Jenny. Legalmente péva ome'ẽ che mucha más esperanza, porque heta mba'e atopa avei la Ñandejára ñe'ẽme a veces nantendéi, pero pe texto iporãiterei ome'ẽ ñandéve esperanza porque ko'ág̃a rupi ko amás que jaha ivaive la situación, pero ahecha que iporãite la nde texto eleéva. Sí, ajépa upéicha. Ha mba'épa nde ere pastora che ajujeýramo ne rendápe ág̃a sábado jahecha hag̃ua la Biblia rupive mba'e mba'épa ohupytýta hína umi persóna oñeha'ãva ojapo la Ñandejára oipotáva. Ha legalmente che interesaiterei, porque ha'e haguéicha ndéve che añeha'ã jepa la lee, pero a veces nantendéi. Ha legalmente la che gusta, roha'arõite jeýta. Dale, ha añeha'ãta hasẽ jey ág̃a sábado ko oraitépe, katu hag̃uáicha ñañemongeta'imi jey la Bíbliare. Oĩma. Muchas gracias, hermana Jennifer, ha pastora avei oipytyvõ haguére chupe. Ha excelente la de demostración, hermana Jennifer. Epensa remba'apo pe lección 5.5 pe avei. Epensa algo iporãva ikatúvare eguerohory térã emokyre'ỹ chupe. Ha primeroite voi emokyre'ỹ chupe eguerohory omopotĩ lája la hóga orekoha péicha. Ha upéi la icreencia-re, ajépa? He'i ke oikuaaseve la Biblia péro ha'e ojapo imanera-hápe, imanéraicha. Entonces, eguerohory chupe upéva ha upéi ejeofrese eipytyvõ hag̃ua chupe. Excelente. Entonces, posiblemente oikóta la estudio. Muchas gracias, hermana Jennifer, nde demostración avei. Ha ko'ág̃a jahechase pe siguiente parte-pe pe jajapo revisita, ha ko'ág̃a si jahechami opredika ogaha rupi, pero oofreséta peteĩ curso bíblico. Entonces jahechamína mba'éichapa ojapo la hermana. Ojapóta upéva hermana Martina González ha oipytyvõta chupe hermana Amelia Peralta. Amelia, la vez pasada niko kuri ñañomongeta kuri ajépa entéronte jaikose vy'ápe ha py'aguapýpe, ajépa? Sí, upeichaite Michael la ndoikoséi a la py'aguapýpe, pero calcula che que medio que hasy lento-ta upéva, porque hoy día ko hetaiterei mba'e oiko, oparupi rei la problema, ndaha'éi la ko'árupi año ñande barrio-re año, sino que opárupi, ha mba'eichaite upéva la ñakonsegi va'erã la pende ere chéve la jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Sí, cierto, Amelia, upeichaite jahechávo opa mba'e ivaíva oiko hína ajépa ijetu'ulénto aja la jaguerovia hag̃ua, pero upévare ko folleto oexplika ñandéve mba'épa Ñandejára opromete ñandéve mediante la Biblia. Ikatúpa eleemínte peteĩ texto sapy'aitemi? Sí, ikatu. Ko'ápe Salmo 37, 29-pe he'i, Umi hénte hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy ha oikóta pype opa ára g̃uarã, he'i. Entonces, según ko texto, mba'épa upépe opromete ñandéve Ñandejára? He'íko pépe opa ára g̃uarã jaikóta ko yvy ape ári, he'i. Péva piko he'ise hína entonces para siempre o che antende vai? Upeichaite, Amelia, para siempre he'i ñandéve. Nde'íri ñandéve 10 años ni 20 años, sino para siempre he'i. Ajépa Amelia igustoiteva'erã jaikóramo péicha ñane amigo, ñane hentekuérandi. Mba'épa nde ere? Ajépa, ko'ág̃a si aleévo ko Ñandejára Ñe'ẽme he'íva akomprende ha ikatu acree ko'ág̃a, porque relee che la Bíbliagui ha che ndaikuaáiva upéva la Bíbliape oĩha. Ha chéko areko la peteĩ che Biblia Jerusalén ndaikuaái oĩnepa pévape la pende releéva chéve aheka hag̃ua. Seguro Amelia oime'arã oĩ hína pype. Ha mba'éiko ere otro día ajúramo ha. ha jahechajey hag̃ua mba'épa ikatu jajapo jaiko hag̃ua péicha. Ha justamente ko roreko peteĩ folleto ore hína roestudiáva la héntendi por parte. Entonces ha la Biblia rupive. Entonces nde rere ikatu ere chéve la ndegustáramo mba'e díapa ikatu aju jey ha mba'e hórapa. Ha che pe vierneskue la che libre ha pe ka'aru pytũ ja ho'ysãmiéma ha upe hórape che visitasérõ ikatu reju. Oikoite Amelia, ha mba'e hora más o menos nde la reimeve la libre la ikatu hag̃uáicha che la aju? Ha pe 7:30 kuéra, upéa hora ja che libretéma voi rejusérõ ikatu che avisa avei ame'ẽkuaa nde che número. Dale Amelia, ikatu eme'ẽ nde che la nde número ha ikatu avei por videollamada, sapy'ánte la ndegustáramo ikatu avei upéicha ijapo hína. Dale, oĩetéma oikoitéta avei upéva, nde rehéntema odepende. Roha'arõta. Entonces oikótama la estudio. Muchas gracias, hermana Partina ha hermana Amelia avei. Excelente. Ha remba'apo pe lección 7 pe punto 3 pe. Justamente ja reofrece rire chupe la estudio, ha pe ja remoĩma he'íva pe ñande lección. Jaha va'erã javisita jey umi ohendu porã va'ekuépe pe hora opyta porãvehápe chupe. Entonces, upéva la rejapo reporandu jey jey chupe mba'e díapa, mba'e hora. Entonces, oikoite. Muchas gracias, hermana, pende parte-re. Oikoite. Enterovetévape añetehápe umi orekova'ekue iñasignación. Oikoite. Muchas gracias, mante la pe pejapo haguére la pe pene asignación. Entonces, ko'ág̃a jahasase pe siguiente parte-pe ñane reunión Jaiko Cristiano teícha. Ha ikatúpa ko'ág̃a si, pe purahéi anunciada va'ekue la otra vez japurahéi. Ñepyrũrã, purahéi 157. Pe quebranto opapotaite. Salmos 29, 11. Ko'ág̃a si japurahéita upéva. Pe. pártepe, ojejapo rupi hustísia oĩta py'aguapy. Ha pevarã ojeprepara ermáno Lucio Ramón Talavera omyesakã hag̃ua ñandéve ko párte kóva. Ñahendu chupe. Porandúrõ 100 persónape oikosépa py'aguapýpe ha vy'ápe, mboýpa he'íta ndéve si? Ajépa los cienvéva. Porandúrõ mil, 10.000. Entéro persóna niko jaikose py'aguapýpe. Péro ikatúpa upéva? Ikatúpa ko'ág̃a jaiko py'aguapýpe? Si ikatu. Mba'épa jajapo va'erã? Mba'e la kláve jaiko hag̃ua py'aguapýpe? Bueno, jahecháta peteĩ vidéo iporãitereíva ha upe jarekóta hína peteĩ porandu ha jajepysaka porãmína pe vidéo mba'épa hína pe ñanepytyvõtava jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Pe vidéo héra Ojejapo rupi hustísia oĩta py'aguapy. Jahechamína, por favor. Angeténte ñaanalisákuri la he'íva Filipenses 4:7. Ñandejára py'aguapy tuichave entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui ontende. Ha upe téxto ohechauka porã mba'éichapa jaservíva guive Jehovápe ikatu jaiko trankílo ha py'aguapýpe. Ke vendisión neporãva! Péro ñande jaservíramo jepe Jehovápe, lomímonte avei jasufri ha jareko heta provléma. Ajéa? Salmo capítulo 34, versículo 19 he'i voi ñandéve, Heta ningo osufri pe ivuénova. Péro, entéro umi situasión vaígui Jehová oguenohẽ chupe. Por ehémplo oñemoĩ ñanderehe ñane hentekuéra, oĩ ñandepersegíva, gérra, desástre naturál térã ñanderasykatu. Péro taha'e ha'éva la jahasáva, Jehová lomímonte ñanderayhúta. Ni ñamanóramo, ni jaikovéramo, ni umi ánhel, ni umi goviérno ikatúva ojapo. No importa mba'épa la oikóva, ikatu ñaime trankílo jaservírõ Jehovápe. Péro jahupyty hag̃ua upéva ñamoĩ va'erã ñande párte. Por favór, ehekamína chendive nde Bíbliape Isaías 32, 17. Ha jaleévo ko téxto, jahecháta mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Kóa ko téxto ohechaukáta ñandéve káda uno ñamoĩ va'erãha ñande párte. Ha mba'éiko la jajapo va'erã? Por favór, ehekamína Isaías 32, 17. Upépe he'i ñandéve. Ojejapo rupi hustísia oĩta py'aguapy. Ha emañamína mba'épa he'i upe rire. Ha enterove siémpre oikóta segúro ha trankílo porã. Ha ajépango enterovéa jaikose upéicha. Segúro ha trankílo porã. Ehechápa? Mba'e la jajapo va'erã? Ñandehústo va'erã. Péro heta héntepe noimportái upéva. Por ehémplo, oĩ algúno he'íva, Nambréna, mba'e piko che aikóta gua'u che hústo? Lo mímo jeýnte ko asufríta. Chéko ikatu ajapo la ajaposéa. Jeha chui. Mba'ére piko ikatu ja'e oĩ vaiha upéva? Pórke umi hénte opensáva péicha ndohechaukái orrespetaha Jehovápe ni entéro mba'e ha'e ojapóva ñanderehehápe. Ha'ekuéra ndaikatúi oiko trankílo. Pórke ja'éma haguéicha ñamoĩ va'erã ñande párte. Jaikoséramo trankílo, ñañeha'ãmbaitémante va'erã ñandehústo. Peteĩ persóna ndaihústoiramo ndaikatúi oiko chugui Jehová amígo. Por ehémplo, oĩramo álgien oikóva opeka, si o si oñemomombyrýta Jehovágui. Nemandu'ápa la he'i va'ekuére David Salmo 38, 3-pe? Ha'e ningo ojapo va'ekue álgo ivaietereíva, ha upévare he'i, Che ningo apeka ne kóntrape, upévare ndaikatúi aiko py'aguapýpe. Jahechaháicha, peteĩ persóna ndaihústoiva osẽ vaíta katuete, ha ndaikatumo'ãi oiko py'aguapýpe. Péro mba'épa he'ise ñandehustoha? Mba'épa la oñeha'arõva ñandehegui? Ñandehústo hag̃ua ñañekomporta porã va'erã ha jajapo opa mba'e Jehovápe ogustaháicha. Ha upearã ndaha'éi ñakumplínte va'erã umi léi, síno ñañeha'ã va'erã ñantende mba'éichapa Jehová opensa. Jehová ningo ha'e la Kreadór, upévare ha'e añoite oreko derécho he'ívo ñandéve mba'épa la iporãva. Ha pe yvyramáta ha'e omoĩ va'ekue Edénpe orrepresenta kuri pe derécho. Jehová omanda va'ekue Adán ha Évape ani hag̃ua ho'u la hi'a. Ha upévare ja'ekuaa upe yvyramáta ohechauka hague Jehová orekoha la derécho he'ívo mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Kláro, Jehová ome'ẽ ñandéve lívre albedrío. Ñande jadesidikuaa la jajapótava. Péro ha'e nome'ẽi va'ekue la derécho ni peteĩ ser umánope odesidívo mba'épa la iporãva ha mba'épa la ivaíva. Ñanemandu'ami jeýna la he'ívare Isaías 32, 17. Pépe he'i porã ñandéve ñandehústo va'erãha jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha kóa ko téxto dos vésema jahecha hína, pórke ohechauka porã ñandehústo va'erãha. Péro ndaha'éi asegún la hénte opensáva, síno la Jehová he'íva. Heta hénte ningo he'i ñandehústo hag̃ua ñakumplínte va'erãha umi léi ha opáma upépe. Péro ndaha'éi upéicha. Pórke por ehémplo, umi fariséo oñembohústo gua'u ha okumpli pe léi. Péro Jesús he'i hesekuéra ndorrespetaiha Ñandejárape. Eclesiastés 7:16 katu ohechauka oĩha umi oñembovaletereíva ha opensa voi ihustoveha Ñandejáragui. Romanos 10:3-pe Pablo he'i va'ekue oĩha umi ijeheguireínte he'iséva mba'épa la oĩ porãva. Ha oĩ avei ótra kláse de hénte, umi oñemboestriktoitereíva okumpli hag̃ua la léi. Péro Isaías 32:17 noñe'ẽi hína ni peteĩa ko'ãre. Ñane tiémpope, oĩ heta he'íva jaasepta va'erãha umi mba'e Jehová he'íva oĩ vaiha, ha oreko voi hikuái heta hénte oapojáva chupekuéra. Péro ha'ekuéra ndaha'éi Jehová siérvo. Jehová katu nokambiamo'ãi la opensáva, simpleménte pórke oĩ heta hénte okontreáva chupe. Ha ja'éma haguéicha, el úniko ikatúva he'i mba'épa iporã ha ivai ha'e ñande Kreadór. Ndaha'éi ñandéve oñantohávante, ni la hénte en henerál he'íva. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa ikatu ñaaprende Isaías 48-gui. Jehová he'i hag̃ua ñanderehe ñandehustoha, ñande ñakumplímante va'erã umi mba'e ha'e omandáva ñandéve ha jarrespeta chupe. Ha upéva ojekuaámante va'erã entéro mba'e ja'e ha jajapóvare. Ojepilla va'erã, péro legálmente ñandepy'aguasúmante arã jajapo hag̃ua upéva ko múndope. Péro ikatu ñaĩ segúro Jehová ñanevendesitaha. Upévare jahechamína por favór la he'íva Isaías 48, 17 ha 18. Kóa ko téxtope jahecháta mba'épa la jahupytýtava. Ápe he'i, Jehová hína Israel Jára. Ha ha'e opaga ndegueru jey hag̃ua. Ha'e he'i, Che hína nde Jára Jehová. Umi mba'e che rombo'éva ningo ideprovéchota ndéve. Che rogia reho hag̃ua tape porãre. Ha versículo 18 he'i, Aipotaite ningo rejapo umi mba'e amandáva ndéve. Ha ma'erãiko upéva? Upéicharõ nde py'aguapy ojoguáta peteĩ rríope, ha nde hustísia ojoguáta umi oláda mar peguápe. Upéicharõ, ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, jahupytýta mokõi mba'e. Primerorã, he'i ñandéve ñandepy'aguapy ojoguataha peteĩ rríope, osyrýva kontinuadoite ha trankílo porã. Ha segundo, ñande hustísia ojoguáta umi oláda marpeguápe. Ndépa algúna ves rehechámava pe mar? Oiméramo upéicha, katuete reñembo'ýne ra'e pe oríllape ha emaña mba'éichapa umi oláda ou ha oho. Kontinuadoite. Ha epilláne ra'e upéva núnka ndopaiha, ha Jehová ningo upéa la oprometéva ñandéve. Ha'e he'i ñandéve ñande ñaneñe'ẽrendúramo chupe siémpre ñandepy'aguapytaha, ha umi oláda marpeguáicha, upéva núnka ndopamo'ãi ñandehegui. Entónse, ñande jajapóramo la Jehová he'íva, umi rresultádo rupive jahechakuaáta la ha'e omandáva siémpre iporãveha. Péro jarrechasáramo Jehová leikuéra, jaiko asýta ha siémpre ñaneprovlémata. Pórke pe versíkulo 22-pe, Jehová he'i voi, Ndaipóri py'aguapy pe iñañávape g̃uarã. Ko'ápe ndaha'éi hína la Jehová ñaneamenasáva oipotágui katuete jajapo la ha'e he'íva. Natekotevẽi ha'e ojapo upéva. Jehová ningo ñanderayhu ha ñanembo'e ñaneviarãnte. Ha jajapóramo la ha'e he'íva ñandéve, ñandepy'aguapýta, he'iháicha Isaías 48, 17 ha 18. Ha ko'ã versíkulo ohechauka porã ñandéve, ñande ñaneimperféktoramo jepe, Jehová ikatuha he'i ñanderehe ñandehustoha. Jahechamievéna ko púnto. Ndépa nemandu'a moitépa primera ves la Bíbliape ojepuru pe palávra hústo? Upéva jatopa Génesis capítulo 6-pe. Ha ko'ápe oñeñe'ẽ hína Noére. Ha'e la itiémpope umi hénte iviolentoiterei va'ekue. Por ehémplo, upérõ umi ánhel oñembohete va'ekue kuimba'éicha, ou omenda umi kuñáre, ha la ifamiliakuéra tuichaicha ha iviolentoiterei. Péro mba'éichapa oiméne oñeñandu Jehová ohechárõ entéro umi mba'e vai oikóva upe tiémpope? Buéno, Génesis 6:6 he'i ñandéve upéva omokorasõ rasy hague chupe. Ha ajépa opokoite upéva ñanderehe. Jehová ningo ombyasyeterei ñande ñane rembiapo vai jave, pórke ha'e ipy'aite guive ñanderayhu. Ha upe tiémpope umi hénte iñañaitereíma rupi, Jehová odesidi oñehundímante va'erãha chupekuéra. Péro Noé oikóramo jepe ko'ã hénte aña apytépe, ha'e idiferénte va'ekue. Por ehémplo, jahechamíntena la oje'éva hese Génesis capítulo 6, versículo 8 ha 9-pe. Upépe he'i, Péro Noé katu oĩ porã va'ekue Jehová renondépe. Ko'ápe oñemombe'u Noé istória. Ha upéi he'ive, Noé ningo ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ihústova. Péro mba'érepa la Biblia he'i hese ihustoha? Ápe he'i, Ndojapói ivaíva umi hénte itiempopegua ojapoháicha. Noé ningo idiferénte va'ekue umi ánhel añágui ha umi hénte itiempopeguágui. Noé oiko Ñandejára tee oipotaháicha. La segunda ves jatopahápe la Bíbliape pe palávra ihústova ha'e hína Génesis 7:1-pe. Upépe he'i, Upe rire, Jehová he'i Noépe, Eike pe árkape nde ha ne familiakuéra, pórke ahecha nde ndehustoha ha nderejoguái umi hénte oikóvape ko tiémpope. Noé ihústo rupi, ha'e ha ifamília ojesalva pe dilúviogui ha oadora hikuái Jehovápe peteĩ múndo potĩme. Ha mba'épa oiko ra'e oguejypa rire pe y? Noé ha ifamília osẽ pe árkagui. Ha upéi ohecha hikuái peteĩ mba'e iporãitereíva, álgo núnka ánte ndojehecháiva gueteri. Ha'ekuéra ohecha yvágare pe árko íris. Ha upe árko íris ohechaukákuri ha'ekuéra oĩha py'aguapýpe Ñandejárandi. Ha upe py'aguapy ohupyty hikuái ihústo rupi. Jaguereko la porandu ko videópe, he'i mba'épa nde reaprende pe hustísiagui rehechávo ko vidéo. Ñande texto base ha'e de Isaías 32, 17. Hermana Maiko. Pe py'aguapy ha'éva oiko seguro ha tranquilo porã. Péva resultado ojejapo rupi justicia. Ha jaipotáramo py'aguapy, jasegi va'erã justicia añete. Upéva Jehová oreko derecho odesidi hag̃ua mba'épa oĩ porã ha oĩ vai. Ñande jústoramo ikatu jaiko py'aguapýpe. Porãiterei, Maiko. Muchas gracias, mante. Hermana Jazmín. Avei ña che aprende ko vidéogui ke oĩ hag̃ua hustísia avei odependeha káda únogui, omoĩ va'erã káda uno la ipárte ikatu hag̃uáicha upéva oĩ. Ha avei ñapensa hag̃ua Jehová opensaháicha. Upeichaite avei. Muchas gracias, hermana Jazmín. Hermana Pastora. Jahecha mba'eichaitépa Jehová ñanerekombo'e pe iñe'ẽ rupive, pórke ha'e omboheja ñande rregistrádo iñe'ẽme mba'eichaitépa oipota jaiko. Ha'e Noé tiémpope, por ehémplo, ha'e he'i noñembyatýi umi hénte itiémpope mba'éicha ojapo ivaíva. Ha upéicha aaprende ke Ñandejára oipota jaiko py'aguapýpe, jajapómante arã la ha'e he'íva ñande, pórke la ñanderehe nodependéi la hustísia, síno Jehováre. Upeichaite avei. Muchas gracias, hermana pastora. Hermano Gustavo Salinas. Ohechauka avei pe videópe mba'éichapa siémpre Jehová ñanembo'e ñanderayhúguinte. Ha mba'éichapa ñapenárõ umi mba'e enseñanza ome'ẽva ñandéve, tuicha jaikóta py'aguapýpe ñaneimperféktoramo jepe. Ha omenciona avei mba'éichapa pe ñanediferente hag̃ua umi ótro mundopeguáicha. Upeichaite avei. Muchas gracias, hermano Gustavo. Hermana, hermano José. Interesante ya Jehová nañandejopýi ñandejusto hag̃ua. Ha'e ñanderayhuetevíma ñande la ley ha pe oheja ñande jadecidi ajépa. Pero interesante jepe ñande jaikóma py'aguapýpe ñane ñaneñe'ẽrendu mante Jehovápe. Ha ndaha'éi ñande ñandegustaháicha ni algún oĩporãve hag̃uáicha ñande, sino Jehová he'iháicha. Jehová ojerurehaichaite ñandéve, upéicha ikatúta jahupyty la py'aguapy. Ha upéicha la justo oĩva, ñande justo Jehová renondépe. Upeichaite. Entonces jahecha que ikatu javy'a, ikatu javivi py'aguapýpe. Pero dependéta mba'eichaitépa ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Muchas gracias mante hermanokuéra pene comentario. Gracias avei ndéve hermano Lucio, iporãiterei ko parte kóva. Entonces, gracias mante. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte-pe, pe estudio bíblico congregación pegua, ha japytáta hermano Lucio jeýndi. Lucio papá. Muy bien, de seguro jajesarekóma ñande estudio de libro-re. Jareko dos lección iñimportanteterei jaaprendéra este día. Primeramente jahecháta la decisión de Jehová ha'e la mejor, la sentencia y decisión de Jehová. Upéva ha'e la justicia ohechakáva hína, upéva añeteha. Ha la pe lección número 59 jahecháta odependépa hína ñande edad o experiencia jarekóvare ñane ñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe. Peime invitado hermanokuéra ja ñakomparti hag̃ua oñondive ja ja jaaprende va'ekue ko'ã lección porãitégui. Ha oĩva Zoom-pe avei ikatu avei hína okomenta. Hermano Junior ñande ayudáta con la lectura ha ñañepyrũna hermano Junior pe lección 58 ikatúramo. Umi hénte oikóva Judápe heta vése oñembohory va'ekue Jehovágui ha omomba'eguasu umi dios fálsope. Heta áñore, Jehová omondo va'ekue umi profétape oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Péro ha'ekuéra nohendúi umi kuimba'épe ha oñembohory voi hesekuéra. Péro Jehová ndoipotavéima ojadora umi dios fálsope. Mba'épa ojapóta oipe'aite hag̃ua upéva Judágui? Pe rréi de Babilonia, Nabucodonosor, ojagarra hína kuri oho heta país. Ojagarra ypýrõ guare Jerusalén, ojagarra kuri rréi Joaquínpe, umi prínsipe, umi soldádo ha umi artesanokuérape, ha ogueraha chupekuéra Babilóniape. Oguerahapaite avei umi tesóro oĩva Jehová témplope. Upéi, Nabucodonosor omoĩ Sedequíaspe ogoverna hag̃ua Judápe. Ñepyrũrã Sedequías ojapo va'ekue la Nabucodonosor he'íva chupe. Péro upéi umi proféta japu ha umi hénte oikóva umi país oĩvape ijerére, omboliga chupe opu'ã hag̃ua Babilóniare. Péro Jeremías he'i porã Sedequíaspe, Repu'ãramo hese, oikóta peteĩ jejuka guasu, ha oúta ñembyahýi ha mba'asy Judápe. Ocho áño haguépe, Sedequías opu'ã Babilóniare, ha ojerure pe ehérsito egípciope oipytyvõ hag̃ua chupe. Upémarõ Nabucodonosor omondo ijehérsito oataka hag̃ua Jerusalén. Upe ehérsito ou ha oakampa pe siuda jerére. Upépe Jeremías he'i Sedequíaspe, Jehová he'ika ndéve, reñentregáramo umi babilonio poguýpe, rejesalváta, nde ha umi hénte oikóva ko siudápe. Péro nderejapóiramo upéva, umi ehérsito ohapýta Jerusalén ha ndegueraháta hikuái préso. Sedequías he'i, Che nañentregamo'ãi. Un áño imédio haguépe, umi babilonio oity peteĩ párte pe Jerusalén murállagui ha oike ohapy pe siuda. Ha'ekuéra ohapy avei pe témplo, ojuka heta héntepe ha hetaitereípe ogueraha préso Babilóniape. Sedequías odipara osẽ Jerusaléngui, péro umi babilonio oho hapykuéri. Upéi ojagarra hikuái Sedequíaspe pe siuda de Jericó ypýpe ha oraha chupe rréi Nabucodonosor rendápe. Upépe pe rréi ojukauka Sedequías ra'ykuérape henondépe voi. Upére ohesahe'o Sedequíaspe ha omoĩ chupe kárselpe. Omoinge chupe kárselpe. Upépe omano va'ekue Sedequías, péro Jehová opromete Judápe, Ohasa rire setenta áño pogueraha jeýta Jerusalénpe. Mba'épa oikóta umi imitã reheve ojegueraha va'ekue Babilóniape? Osegítapa iñe'ẽrendu hikuái Jehovápe ipy'aite guive? Gracias mante, hermano Junior. Jaguereko la pregunta. Primeramente he'i peteĩ personaje-re, he'i, Mávapa raka'e Nabucodonosor? Mávapa ha'e raka'e? Hermana Felicia. Ha'e va'ekue la rey de Babilonia. Upeichaite. ¿Algo más de este personaje? Hermana Cirila León. Muestra que Nabucodonosor conquistó Jerusalén, capturó al rey Joaquín y a los príncipes, a los guerreros, a los artesanos, y se los llevó a Babilonia. También llevó los tesoros del templo. Luego Nabucodonosor decidió que Sedequías fuera el rey de Judá, de manera que hizo muchas cosas, se iba conquistando nación tras nación. Así es, mi hermano. Upeichaite. Hermano José. Ah, de una u otra forma, Jehová ojevale Nabucodonosor oñekumpli hag̃ua pe profecía. Porque mboy áñoma Jehová hína ki oadverti que jepe umi Judea ha Israel tuichakuére umi israelita-pe la naiñerendúima Jehovápe, Jehová okastigataha chupekuéra. Ha pe lección pasada jahechána ki mba'éichapa ki jepe avei inclusive nohendúi va'ekue profeta Jeremías-pe. Jehová heta oavisa chupekuéra. Upévare ha'e ojevale ki ko rréire ajépa okastiga hag̃ua Jerusalén. Upeichaite, ciertoite upéva. Ikatúpa Gustavo pe imagen ñamoĩmi jahasa hag̃ua pe ótra pregúntape, ikatúramo. Mba'épa ojapo pe siuda de Jerusalén rehe? Nabucodonosor, mba'épa ojapo hese? Según pe imagen. Hermano Antonio Ayala. Sedequías noñentregaséimarõ, oñemoĩséimarõ ipoguýpe, entonces ha'e ojagarra Sedequías ha ifamiliarépe, entre umi umi príncipe-pe oguerahapa. Sedequíaspe ojejuka ita'yrakuérape avei. Ha pe ciudad katu ohapypaite. Seguro. Mba'éicha ko oñeñandúne Jehová ra'e ohecha péicha la isiuda? Mba'épa peẽ peje? Mba'éichapa oñeñandúne Jehová raka'e? Hermano Antonio Ayala. Añetehápe ko ha'e oiporavo va'ekue pe ciudad péva héra oje oĩ hag̃ua upépe. Ha ohechávo upéicha katuete oiméva ombyasyeterei ra'e, péro pe injusticia ipohyive la ha'e ombyasývagui, por upévagui oheja oiko péicha. Upeichaite che hermano, ciertoite upéva. Hermana pastora. Ha ombyasyetereíta, pórke ha'e oavisa, he'i ke Jehová he'ika pono hag̃ua la ojejapo la noĩporãi, péro ha'ekuéra he'i ke rréi de Sedequías nontendéi, ipy'ahatã, ijorgullosoiterei ha ndojapói la Jehová he'i. Ha ohecha mba'eichaitépa oñehundi, ndaha'éi Jehová káusare, síno la ótro káusa mba'eichaitépa por káusa del orgúllo. Ha ko'ã ha'e omoĩ va'ekue ikatu hag̃uáicha ogueraha, ndojapói la he'i upévare oñehundi péicha. Upeichaite. Upévare pe che justamente pe otro personaje, la pregunta he'i mávapa raka'e Sedequías? Mávapa raka'e upéva? Hermano Lucio Ramón. Ha ojagarra ypýrõ guare kuri Jerusalén kuri rey Joaquín, péro ha'e oñentrega kuri Nabucodonosor-pe. Entonces ha'e omoĩ Sedequíaspe ogoverna hag̃ua kuri Judápe aja. Péro upe rire ha'e al principio oñemoĩ kuri pe rey poguýpe aja. Péro upe rire oñemboliga rupi chupe opu'ã hag̃ua hese, oiko pe allí oñekomenta haguéicha aja, oñemoĩ ikóntrape. Ha upéicha rupi heta mba'e oiko hese ha avei a la ciudad ha pe pueblo-pe avei. Upeichaite, muy cierto. Hermana Egle. Sedequías ha'e Josías ra'y, Ha aunque fue hijo de Josías, ha'e el relato he'i que todo, todo el tiempo ogoberna va'ekue ojapo la Jehovápe ndogustáiva. Entonces no se ve que no nog̃uahẽi chupe la enseñanza de su padre. Upeichaite, ciertoite che hermano. Hermano José. Ajahechahague Sedequías ja'e ijorgulloso, caprichoso ndojeroviái Jehováre. Porque ha'e primera nde he'i ojerure Egiptope ayuda, ou hag̃ua oayuda chupe odefende. Péro upéicha oñe'ẽ Jehová ñoñeha'ã okorrehi chupe Jeremías rupive, profeta rupive. He'i chupe, Ani repu'ã, reñentregáramo, he'i chupe, tranquilo peẽ, he'i inclusive he'i, inclusive he'i chupe Jerusalén noñehundimo'ãi, he'i, pe pendegueraháta nde preso. Péro iñinteresante la ha'e he'iha pe libro he'i Sedequías he'i che nañentregamo'ãi. Entonces ha'e jahecha iñorgulloso hague ndojeroviái hague Jehováre. Upeichaite. Entonces ápe jahecháma el contexto la ko'ápe oikóva. Jahecháma Nabucodonosor, mba'épa oiko la ciudad-re, mávapa Sedequías. Ko'ág̃apa máva ikatu oleemi ñandéve Apocalipsis 16, 7. Mávapa ikatu oleemi ñandéve upéva? Hermano Fernando. Ha ahendu peteĩ oñe'ẽva pe altárgui ha he'íva, Si, Jehová, nde ningo Ñandejára Todopoderóso, ha umi mba'e redesidíva rehusga jave siémpre ihústo ha ikatu jajerovia hese. Gracias mante nde lectura porãre. Mba'épa ñaaprende Jehovágui? Hermano Lucas. Y en español dice claramente que la sentencia o los juicios de Jehová son verdaderos y justos. O sea que todo lo que Jehová se propone que va a hacer, sin duda alguna lo va a hacer. Y por eso antes también menciona al comienzo del texto que Él es todopoderoso, o sea que tiene el poder para realizarlo. Por eso en vez de oponernos a la voluntad de Jehová, como Sedequías, tenemos que obrar a favor de Él. Así es, mi hermano, muy cierto, cierto upéva. Mba'épa ñaaprendeve Jehovágui ko'a peve? Hermano Gustavo Salina. Ha pe texto omensionaháicha voi ha'e umi odesidíva ohusga jave, mba'éichapa jahecha mba'éichapa katuete ha ojapo iporã hag̃uáicha. Ndaha'éi ndojapói ojapói reínte, sino que he'iháicha pe texto ojapo siempre ijusto ha ikatu hag̃uáicha jajerovia voi hese. Upeichaite che hermano. Hermana pastora. Jahecha mba'eichaitépa Jehová un Dios amoroso avei, porque ha'e oavisa ha ñandeavisa avei ñandéve la obrata con justicia, porque ha'e he'íango la iporã. Ha ko'ápe jahecha que ha'ekuéra pe rréipe ojesegi ha'e opensáva, nopensái la Jehová opensaháicha. Ha che ko'ápe ahecha que Jehová ñandeavisa avei jaháramo hína la naiporãiháre, ha que avei ome'ẽ la oavisái la consecuencia. Upeichaite. Upévare justamente ikatu jajeporandu avei mba'éichapa ñande rekovépe ikatu kua ñande ideprovécho ñande ko'ã relato ko'ã. Mba'éichapa ñande ikatu. Pensando principalmente pe texto de ko'ápe oĩva, Jeremías 27:13, la parte A. Mávapa ikatu upéva oleemi? Jeremías 27:13, parte A he'i. Peteĩ porandu. Hermana Felicia. Mba'ére piko ndéve ha nde puévlo ojejukava'erã espádape, ñembyahýgui ha mba'asýgui? Upeichaite. Mba'éichapa ikatu ñandéve ideprovécho ko'ã enseñanza hína pensando ra'e? Jehová he'i ñandéve, Mba'ére piko nde remano va'erã? Mba'ére piko ne hénte ohasa asy va'erã? Iñinteresante aja. Mba'éichapa ikatu kua ideprovécho ñandéve, ñande rekovépe? Hermano Lucio Ramón. Ha ñakomenta haguéicha Sedequíaspe heta ojavisa kuri aja, ani hag̃ua oñemoĩ pe rréi kóntrape aja. Péro ha'e ndojapói upéva aja. Upéicha rupi osufri ha'e, avei ótros aja. Osufri ihentekuéra, la puévlo. Upéva ñanembo'e avei que la ñande jajapóva no solamente ñandeafecta ñandévente, sino afecta avei a nuestros seres queridos, a los hermanos y principalmente a Jehová ya. Entonces ñanemopensa ya antes de decidir mba'épa jajapóta, siempre ñapensa va'erã avei que las consecuencias de nuestros actos no solamente ñandeafectáta siempre ñandévente, sino avei umi persona ñande alrededor-pe. Upeichaite. Hermano, hermana Egle. Por el relato ojekuaa avei de que Sedequías era una persona muy influenciable. Ha'e ojapo umi otro he'íva chupe ha ndaikatúi otoma decisiones ijeheguínte. Entonces upévare ha'e heta mba'e vai ojapo. Ñande kásope iñimportante ñande jahecha la ñande relación Jehovándi ha ñande por decirlo así ñatoma las riendas de nuestras decisiones. Upéicha mante ikatúta jaiko Jehová he'iháicha. Muy cierto, che hermana, ciertoite. Hermano Jesús Correa. Che chemopensa avei, chemomandu'a ke Jehová ndaikatúi ogoverna ko múndo, ko rreláto ohechauka chupe. Mba'ére? Pórke ipuévlo iñe'ẽrendúrõ guare ha'e omoĩ va'ekue umi rréipe. Péro upéi naiñe'ẽrenduvéirõ guare oheja chupekuéra ha umi nasiónes vesíno ojapo ojapose aja. Primero faraón omoĩ peteĩ rréi, upéi oipe'a upévape Nabucodonosor omoĩ ótro rréi, ha'ekuéra ojapo ojapose ha Jehová ja nointervenivéima. Péro individuálmente Jehová ikatu gueteri kuri oipytyvõ umi iñe'ẽrendúvape. Sedequíaspe oipytyvõse kuri aja. Ha péva chemomandu'a ke añeha'ãmbaitéramo cheñe'ẽrendu, aunke ko múndo Jehová nogovernái chéve ikatu chegoverna aja, ajapóramo che la ivolunta. Así es, de manera que hetaiterei mba'e ñaaprende ha jasegíta kua iporãite ha jasegi jajepy'amongeta ko lección porãitére. Jahasamína pe lección número 59, ha'éva hína cuatro mitãrusu iñe'ẽrendúva Jehovápe. Por favor, Junior. Nabucodonosor ogueraha Babilóniape umi prínsipe de Judápe, ha omoĩ peteĩ ofisiál palasiopegua hérava Aspenaz oñeenkarga hag̃ua hesekuéra. Pe rréi he'i avei chupe oiporavo hag̃ua umi prínsipe apytégui umi mitãrusu hesãiva ha iñintelihentevéva. Ha oipota oñemboestudia porã tres áñore umi mitãrusu ojeporavo va'ekuépe, ikatu hag̃uáicha oiko avei chuguikuéra ofisiál iñimportánteva Babilóniape. Babilóniape oñeñe'ẽ va'ekue idióma acádiope, upévare oñembo'éta chupekuéra olee, oeskrivi ha oñe'ẽ hag̃ua upe idiómape. Ko'ã mitãrusúpe ojeservi va'ekue avei umi tembi'u ho'úva pe rréi. Umi mitãrusu ojeporavo va'ekue apytégui oĩ va'ekue Daniel, Ananías, Misael ha Azarías. Péro apénas okambia chupekuéra héra ha omoĩ chupekuéra umi téra babilonio, Beltsasar, Sadrac, Mesac ha Abednego. Ndépa ere umi mitãrusu oñemomombyrýtaha Jehovágui oñembostudia rire chupekuéra péicha? Ko'ã mitãrusu osegi va'ekue iñe'ẽrendu Jehovápe. Ha'ekuéra oikuaa porã Jehová léi oproiviha algúno umi tembi'u ojeservíva pe palásiope. Upévare ojerure hikuái Aspénazpe anínte hag̃ua oovliga chupekuéra ho'u hag̃ua umi tembi'u ho'úva pe rréi. Péro apénas he'i chupekuéra, Ndapekaru porãiramo, ikatu hína pendepila'i ha pendesa'yju. Ha pe rréi chejukáta penderecháiramo péicha. Daniel okalkula mba'épa ikatu ojapo. Ojapo hikuái ha he'i Aspénazpe, Eme'ẽntena oréve y ha verdúra diez día aja, ha upéva orekompara umi ótro mitãrusúre, umi ho'úva pe tembi'u ho'úva pe rréi. Ha apénas oasepta la ipropuésta. Upe rire diez día, opa ohasa rire diez día, ojekuaa Daniel ha umi mbohapy mitãrusu hesãiveha ha umi umi ótro mitãrusúgui. Jehová ovy'aiterei ha'ekuéra osegi haguére iñe'ẽrendu chupe. Jehová omoarandu avei Daniel, Daniélpe, ikatu hag̃uáicha ontende ha oexplika umi visión, visión ha suéño. Tres áño oñemboestudia rire umi mitãrusu jeporavo va'ekuépe, apénas ogueraha chupekuéra Nabucodonosor rendápe. Pe rréi oñe'ẽ hendivekuéra, ha ohechakuaa Daniel, Ananías, Misael ha Azarías iñarandu ha idespiertoveha umi ótro mitãrusúgui. Upévare pe rréi oiporavo chupekuéra omba'apo hag̃ua pe palásiope. Upe guive, pe rréi py'ỹinte ojerure chupekuéra konsého odesidíta jave umi mba'e iñimportánteva. Ha Jehová omoaranduve ko'ã mitãrusúme, umi karai arandu ha umi ojapóvagui máhia pe rréipe g̃uarã. Daniel, Ananías, Misael ha Azarías Oikóramo jepe mombyry ipaísgui, ha'ekuéra siémpre imandu'a oserviha Jehovápe ha osegi iñe'ẽrendu chupe. Ha nde, nemandu'átapa siémpre Jehováre nde tuakuéra noĩriramo jepe nendive? Gracias mante, hermano Junior, nde lectura porãite. Jaguereko avei porandu. Ha primer porandu he'i, Mba'érepa Daniel ha umi mbohapy iñamígo osegi va'ekue iñe'ẽrendu Jehovápe? Mba'érepa? Hermana Felicia. Pórke jahechakuaa ke ha'ekuéra oikuaa porã pe Jehová léi, ha oikuaa avei umi tembi'u ojeproivíva oje'u hag̃ua umi palásio. Upeichaite. Hermano Jesús. Y aparte de oikuaa porã, pe Daniel 1.8 he'i Daniel odecidi ipy'apýpe. Porque alguien ikatu oikuaa porã ha odecidi ndojapói aje. Pero ha oikuaa porã, ha aparte odecidi ipy'apýpe iñe'ẽrendutaha Jehová. Upeichaite. Según pe imagen, la decisión otomára hikuáipa ifácil chupekuéra. Ifácilpa na chupekuéra raka'e péa. Hermana Mirta, Hermosillo. Ha claro que naifacilmo'ãi porque oĩ mombyry hógagui, noĩri ituakuérandi, ha oĩ peteĩ peteĩ país lejano-pe, ha avei oĩ peteĩ persona mayor omandáva hesekuéra ha omboligáva chupekuéra ojapo hag̃ua umi mba'e Jehová oproibía. Upeichaite, hermana. Amo fóndope jahecha umi ótro jaonáma hese hína, okarúma hikuái hína. Upéva ja'e hína, ifásilpa ha'e nahániri. Mba'ére he'i upéva ha'ekuéra. Hermana Felicia. Ndaifásil porque jahechakuaa que ha'ekuéra imitãiti upérõ guare. Ha entonces oĩ peteĩ karai ijarheleterei fréntepe incluso, entonces upévare odecidi porãna hikuái ha ijerovia mbarete ohechuka que la ijerovia mbarete porque oĩ ojedecidi voi que ha'ekuéra iñe'ẽrendutaha Jehovápe. Upeichaite. Hermano Carlos. Oĩva responsable hesekuéra, he'i voi, ndapekaru porãi ojejukáta he'i. Entonces posiblemente ha'e obligáta chupekuéra hasta que coma jepa. Entonces pépe ha'ekuéra odecidi porã dándole otra opción apenas. Así es, mi amigo. O sea que español-pe he'i ho'u hikuái mba'e he'i. Interesante. Ñande, hermano Ayala. Ojeofrece chupekuéra tembi'u manjar exquisito del rey. Entonces pe rey ho'úva ha'ekuéra la ho'uvarã avei ikatu hag̃uáicha oñemantene porã. Péro upe apytépe hetaiterei mba'e oĩ umi pe léi Jehová omoĩ va'ekue oproivíva, ha upéva ha'ekuéra la orrespetáva. Upeichaite. Ñande ja'e chupe ko'ápe legumbre ja'e hína umi semilla. Upéva ha'ekuéra la ojurea. Upe apytépe oike kumanta, algo así upeichakuéra. Ha upévante ojerure. Ha he'iháicha Carlos peteĩ peteĩ atento ña upe ha'ekuéra oĩ porãrã. Pero sin embargo, upévare la jaha la pregunta, pe otro pregunta-pe he'i mba'éichapa oipytyvõ chupekuéra Jehová. Hermana Gloria Díaz. Jahecha mba'éichapa Jehová ovy'aiterei ha'ekuéra osegi haguére iñe'ẽrendu chupe. Upévare omoarandu avei Daniélpe ikatu hag̃uáicha ontende ha oexplika pe visión ha suéño. Así es, hermana Gloria. Upeichaite. Hermano Sebastián. Ha avei en ese momento Jehová oipytyvõ avei chupekuéra, después de que pasaron los 10 días. Porque si pensamos bien, una dieta de vegetal y fruta nomás, en 10 días no puede hacer mucha diferencia, ¿verdad? Lo que cambia el cuerpo y lo que te hace ver mejor es de una dieta, pero después de mucho tiempo, no después de 10 días, ¿verdad? Y entonces ahí se ve que en esa parte también Jehová les ayudó a ellos a verse mejor que los demás. Y justamente eso explica la atalaya. Eh, ay, que se me fue. La atalaya, una atalaya explicaba eso, ¿verdad? En el texto ahí de Daniel que aparece. Que ahí fue cuando Jehová le ayudó físicamente para que se vean mejor. Upeichaite, muy cierto. Hermano Lucio Ramón. Ha pe Daniel 1.9 he'i avei ke Jehová omomýi pe ofisiál iñimportántevape iguéno hag̃ua Daniel ndive he'i. Entonces Jehová avei omaneha la situasión aja, ikatu hag̃uáicha avei orresponde aja la obediencia de Daniel aja. Upéva peteĩ lección iporãitereíva aja. Ñane ñe'ẽrendúrõ avei Jehová siémpre oñangarekóta ñanderehe. Incluso ikatu oipuru ótrope jajecha vaírõ hína ikatu hag̃uáicha ñasẽ avei jaguereko aja peteĩ salida. Upeichaite. Hermano Gerardo Paredes, ikatu. Jahecha avei mba'éichapa Jehová oajuda chupekuéra pórke he'i pe ha'ekuéra ideotroiteve umi mitãrusu ótrogui he'i. Iñarandúrõ jepe umi ótro avei péro pe rréi rendápe ohórõ guare he'i pe rréi ko'ã imehorve he'i. Entónse olehi chupekuéra omba'apo hag̃ua he'i pe palásiope voi. Entónse ko'ã jahecha ke Jehová rupínte ikatu oiko ko'ã mba'e. Ciertoite che hermano. Interesante. Hermana Cirila León. Me gusta mucho la actitud de estos muchachos porque la humildad que tienen, por eso pudo decir, por favor, no nos obligues a comer lo que lo mismo que el rey. Por lo tanto, ellos pidieron por favor, y así debe ser en todo caso cuando no nos obliga a hacer una cosa que no corresponde y perdemos la aprobación de Jehová. Así es, mi hermana, ciertoite. Muy buen punto. Hermano Ángel Salinas. Amoite fondo. Jahecha avei entonces cuando más umi mitãrusu iñe'ẽrendu Jehovápe, mba'eichaitéva Jehová avei oayuda chupekuéra ohekombo'e ha'e upéicha ha'ekuéra entonces umi mitãrusu avei ndahesarái la ley de Jehovágui ha Jehová avei mba'éichapa oprotehe chupekuéra. Upeichaite che hermano, muy cierto. Hermano Romelio González. Avei jahecha ejemplo porã la mitãrusukuéra aja porque ha'ekuéra imitã, mitã hikuái ha mba'éichapa okonfia hikuái Jehováre ome'ẽ chupekuéra pe py'aguasu ikatu hag̃uáicha otoma buena decisión. Entonces peteĩ ejemplo iporãiterei chupekuéra g̃uarã. Ciertoite, Romelio, muy cierto. Hermano Gustavo Salinas. Ahecha nde aja pe texto pe capítulo pe libro-pe omenciona mba'éichapa pe foto-pe oĩ, mba'éichapa pe rey oĩ henondepekuéra, mba'éichapa ijahéi chupekuéra. Péro upéi pe párrafo-pe he'i ke pe rey upe rire he'i py'ỹinte ojerure chupekuéra consejo odecide jave umi mba'e iñimportantevéva. Ehecha mba'éichapa Jehová oporandu rupi chupekuéra okambia la situación upépe vove. Upeichaite che hermano. Ko'águi aikotevẽte jey peteĩ lector ikatúramo jalee hag̃ua primera carta a Timoteo capítulo 4 versículo 12. Hermana Sofía ikatu. Aníke araka'eve he'a avave ndapói nemitã haguére. Upéva rangue remoĩva'erã ehémplo iporãva umi ifiélvape. Ndaha'éi umi mba'e eréva, ne kondúkta, ne mborayhúpe, nde jerovia ha nde reko porãme. Gracias mante hermana Sofía. Mba'épa ñanembo'e principalmente mitãrusu ha mitãkuña Jehovágui ko lección jahecháva? Mba'épa ñanembo'e según pe texto ahí? Hermano Lucas. Y en ese texto el apóstol Pablo le anima a Timoteo que no vea su juventud como un obstáculo para poder dar más a Jehová. Y lo mismo hicieron también Daniel, Ananías, Misael y Azarías. Ellos, a pesar de ser jóvenes, dieron un buen ejemplo con su conducta y su integridad ante Jehová. Entonces eso nos le enseña a los jóvenes de que no por ser jóvenes pueden ser un buen ejemplo para los demás, incluso para las personas mayores. Y también que son capaces también para recibir responsabilidades y más asignaciones. Así es, Lucas, muy cierto. Porãiterei. Hermano Carlos. Ha Jehová oĩha atento hesekuéra. Ajépa nde ikatu ha'ekuéra he'i, No, péro ndaipóri mavave che ahecha. Ko che obliga mba'e la ajapóta. No, Jehová estuvo atento ha ohecha oikotevẽha michĩmi ayuda ha pepete oipytyvõ chupekuéra. Péva avei oguereko va'erã en cuenta mitãrusukuéra de que Jehová en todo momento oĩ ijykére oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Muy cierto, Carlos, muy cierto. Hermana Antonella. Ha jahecha mba'éichapa Jehová orrespetaiterei avei umi mitãrusu ha mitãkuñakuérape. Upévare he'i voi, Aníkena eheja avave nde apo'i ne mitã haguére. Ha ñande jaikuaa ke la múndope la umi mitã he'íva, mitãrusu he'íva ndorekói ningún valór. Péro Jehová organisasiónpe idiferentete. Ha upévare ñande jasegise avei Jehová ehémplo, jarrespetávo avei umi ñane ermanokuéra imitãva ha ñane ermanakuérape. Ciertoite, Antonella, muy cierto. Interesante pe relato-pe he'i Nabucodonosor oñomongeta hendivekuéra ha oñeme'ẽ en cuenta iñinteligenteha umi ótroi. Serápa he'i haguéicha Antonella en comparación algunas veces de los jóvenes, de los jóvenes que están en la organización? Tuicha la diferencia. Hermano Lucio, Ramón. Ha upe voi jahecha Jehová organisasiónpe. Ko'ág̃a heta responsabilidad oñeme'ẽ heta hermano-pe imitã guive. Ikatu hag̃uáicha péicha avei ha'ekuéra ikatupyry oreko pe capacidad avei ikatu hag̃uáicha ojapo heta mba'e Jehová servicio-pe. Ha upéva rupive avei Jehová ohechauka pe confianza orekóva avei. Upeichaite. Upévare iñimportanteterei aje'i Jesús omenciona va'ekue pe texto clave he'i va'ekue pe justamente he'i pe Daniel 1:8-pe he'iva, péro Daniel odesidi ipy'apýpe odesidi, osea ke de antemano ha'e odesidi mba'épa ojapo. Ha ñande ñane jóvenes-kuéra upéicha avei, odesidi heta mba'e iporãitereíva, upéicha rupi Jehová ovaloraiterei chupekuéra. Muy bien, muchísimas gracias mante enterovetévape, iporãiterei la pene comentario. Ha jahecha avei la justicia y la decisión de Jehová son las más justas. Ha ñande jovenkuéra, ni qué decir, mucho encomio para ellos. Pende guapoiterei che hermanokuéra, hermanakuéra. Muchas gracias avei hermano Lucio, de parte-re. Ha péicha ñamohu'ã hína ñande reunión este día-gua. Jajapomína peteĩ resumen mba'épa la jahecha va'ekue. Primera parte jahechákuri jajerovia Jehová ikatuha ñandeprotehe. Ha ja'éma haguéicha ha ñahendu haguéicha pe águila orrefleha porãiterei Jehová mba'éichapa oĩ ñandeprotehe hag̃ua. Oĩ aténto. Kualkiér situasión oikóva ha'e pe águila oproteheháicha pe ipojuelokuérape, péicha avei Jehová oprotehéta isiervokuérape. Ha avei oje'e ñandéve mba'épa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha oiko upéva. Avei jahechákuri pe pártepe ojejapo rupi hustísia oĩta py'aguapy. Entonces, upéva ojehecha avei ke ñande rehe odepende avei oiko hag̃ua avei upéicha, jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Ñande ñamoĩ va'erã avei ñande párte ikatu hag̃uáicha jaiko pe py'aguapýpe. Ha upe jahecha mba'éichapa pe estudio de lívro rupi, mba'éichapa ikatu umi mitãrusu osegíkuri la Jehová léi, ijobediénte ha ifiél chupe. Mba'épa jahecháta pe semána sigiéntepe? Jahechamína, semána del 9 al 15 de febrero. Jahecháta pe téma upe tiémpope ha'e oguerúta py'aguapy ha salvasión. Ha jahecháta mba'éichapa ikatu ñande jahecha hína oñekumplívo pe profesía Isaías capítulo 33 versículo 24. Entonces, jahechamíma nina voi de antemano mba'éichapa upéva ikatúta jajapo. Ha jarekomína en cuenta, por favor, que pe semana oúvape oĩ pe Jaiko Cristiano teéicha peteĩ parte umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe, 15 minuto aja. Péro upéva jahecháta, upéva rangue jahecháta pe informe del Cuerpo Gobernante, el primer informe de 2026 del Cuerpo Gobernante. Entonces péva jahecháta pe miércoles oúva, pe necesidad local rangue. Bueno, entonces, ko'ág̃a si jareko algunos anuncios. Por ejemplo, ya recibí la sucursal-gui, he'i recordatorio ha anuncios, anunciokuéra. Febrero 2026, Congregación-pe g̃uarã. Discurso especial ha conmemoración 2026 ojejapóta peteĩ campaña especial oñeinvita hag̃ua opa ikatúva, perdón, ipa ikatúvape, perdón, oñeinvita hag̃ua opa ikatúvape pe discurso especial ha pe conmemoración-pe g̃uarã. Pe discurso especial orekóta ko tema, Mávapa ombopyahu jeýta ko yvy? Ha ojejapóta domingo 15 de marzo a las 9 de la mañana. Pe conmemoración ojejapóta jueves 2 de abril del 2026. Upe semánape ndojejapomo'ãi pe reunión entre semanagua umi ojapóva iprecursorado auxiliar marzo ha abril ikatu oelegi ojapótapa de 15 horas térã de 30 horas. Entonces ikatu odecidi upéva. Upéi jarekove he'i oñemba'apova'erã seguro porã umi Salón del Reino-pe. Pe mantenimiento ojejapóva pe Salón del Reino-pe ojejapova'erã ancianokuéra ha umi hermano oĩva asignado poguýpe. Upéicharõmante oñeplanifika porãta ha ojeguerekóta opa mba'e oñeikotevẽva oñemba'apo seguro porã hag̃ua. Upéva la anuncio. Jaguereko avei más anuncio. Aníkena ñanderesarái ñaimeha hína peteĩ salón ojepurukávape ñandéve. Ha peteĩ manera de mostrar aprecio y agradecimientos ñamopotĩvo pe salón. Ha ñanemandu'ákena, tuichaitevéngo ñane salóngui kóva. Entonces, pe grupito'i ojapóva la limpieza ha ojapóta, pero jaipytyvõramo oiporãvéta. Entonces, enterovetéva ikatu jaha pya'eve ñande rógape. Entonces, enterovetéva ikatu peime invitado ojejapóta gueteri por grupo. Oĩta encargado, este día por ejemplo toca chupe grupo 3. Pero peñeinvitára, peñemoĩramo a disposición del hermano encargado, ikatu peipytyvõ chupekuéra pejaposéramo upéva avei. Pe predicación especial de un día-gua jarekóta hína Jehová kokuépe, jarekóta pe lunes 16 de febrero. Entonces peanotamína pene agenda-pe, lunes 16 de febrero jarekóta upéva, pe predicación un día especial Jehová kokuépe. Último anuncio. Entonces, jareko peteĩ precursor regular pyahu, Steven Julian Torres ha'e precursor regular. Entonces ikatúntema ñembosako'i ikatu hag̃uáicha reasisti pe reunión jaguerekótava ko sábado, ko sábado Kapiatápe. Ko'ág̃a si ñamohu'ãse ñande reunión ha ja ñembo'ymíne ikatu hag̃uáicha japurahéi Jehovápe pe purahéi número 133. Purahéi 133 ñamomba'eguasu Jehovápe ñane mitã aja. Ojevasáva Eclesiastés capítulo 12, versículo 1 apéi jajapóta pe ñembo'e. Ñañembo'e. Jehová ore Ru, reime yvágape, gracias mante reme'ẽ haguére oréve ko oportunidad roime haguére ápe nde róga de adoración-pe, ha rohendu haguére Jehová umi mba'e porãita rohendúva, avei mba'éichapa nde ikatu oreprotehe ha oremokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha rosegi roservívo ndéve Jehová nde remereseháicha. Ha ojechaukáicha oréve roikuaáke rojapóramo umi mba'e ndéve ndegustáva, katueterei osẽ porãta ha la hénte ohecháta ke upéva okonvenive enterovépe g̃uarã. Gracias mante Jehová nuevamente ha por favor, pende Espíritu Santo kena tokontinua congregación Jaguarõndi, avei pe grupo de construcción-ndi ikatu hag̃uáicha opa mba'e rojapóva tosẽ porã Jehová ha toñemomba'eguasu pende réra porãite. Rojyvykuévo ore rógape avei orepytyvõmíkena por favor. Ikatu hag̃uáicha rog̃uahẽ porã ha ko'ẽrõ ára roime jey hag̃ua dispuesto rokontinuávo ore rembiapo rombopyahúvo ha romoporãvo pende pende congregación Jehová. Gracias mante opa mba'ére. Ha roipotaiterei rehendu reñembo'e romog̃uahẽva ndéve ha rojerure ndéve avei peteĩ perdón ore mba'e avýre. Ha nde Ra'y Cristo Jesús rupive romog̃uahẽ ndéve ko ñembo'e. Amén, Jehová.